A person who thinks all the time has nothing to think about except thoughts. So he loses touch with reality and lives in a world of illusions. By thoughts, I mean specifically chatter in the skull, perpetual and compulsive repetition of words, of reckoning and calculating. I'm not saying that thinking is bad. Like everything else, is useful in moderation. A good servant, but a bad master. We confuse signs, words, numbers, symbols, and ideas with the real world. Gdzie jesteśmy? Gdzie zgubiliśmy się, moja droga? Dokąd biegnie ta ścieżka usłana liśćmi, zużytymi jak papier, co na nim życie zapisaliśmy? Czemu tu tak pusto? Gdzie całe życie podziało się? Jak nazywa się to miejsce? Dlaczego niegdyś bany pełne wiaruchny dojeżdżały tu, by bachać się w okolicznych jeziorkach, a dziś zostały tylko chęchy, chlabra. Cugu już nie uświadczysz. Wiara teraz ma samochody. Wypindaczona bręczy coś, gibiąc się ścieżkami od jeziora do jeziora, a i bachać się nie ma gdzie. Przecież to park narodowy. Osowa Góra pod Poznaniem w Wielkopolskim Parku Narodowym. Zapomniana końcowa stacyjka linii kolejowej 361 z Puszczykówka, wybudowanej w latach 1910-1912 dla poznanian, co by mogli sobie rajzować z miasta na łono natury. Był tam nawet kurort, Ludwikowo, całkiem sympatycznie położony, dziś szpital, dawniej sanatorium. Wybudowany pod koniec XIX wieku obiekt był najpierw domem kuracyjnym i restauracją, później przekształcony w sanatorium dla gruźlików i osób z chorobami płuc, a teraz po prostu centrum pulmonologii i torakochirurgii. Może to ciepła letnia sobota i ludzie zmierzają nad jezioro z termosami i kanapkami. A może to kuracjusze zmierzają po schodach do hotelu, restauracji, uśmiechnięci, beztroscy, nieżyjący w ciągłym pędzie, w wyścigu donikąd? Przed II wojną trasa kolejowa niezwykle popularna. Po wojnie nawet zelektryfikowana w 1969 roku. Wiara chciała przyjechać, to i PKP uruchamiało 7 połączeń z Poznania na dobę, zwłaszcza w wakacje, ale i zimą było co robić. Uruchomiono wyciąg narciarski nieopodal. Czy to tu można było kupić bilet, by wrócić do centrum Poznania? Czy tu pasażerowie oczekiwali na pociąg powrotny?
Lata płynęły, czasy się zmieniały. Liczba aut rosła, ilość pasażerów spadała. W latach 90. XX wieku kursów i podróżnych było coraz mniej. Aż pamiętnego 30 września 1999 roku na stacji pojawił się ostatni elektryczny kibel. Wkrótce linię zamknięto. W roku 2002 zdemontowano sieć trakcyjną. Tory jednak pozostały, czekając na lepsze dni. Czy te dni nadeszły? Trudno ocenić. Obecnie po dużej części trasy kursuje Mosińska kolej drezynowa. Wiosną i latem można za kilkanaście złotych znów poczuć ducha dawnych, beztroskich dni i pojechać z Pożegowa aż pod jezioro Kociołek. Może jeszcze doczekamy się ruchu dużego taboru na tej urokliwej stacyjce. Do tego czasu jednak pożera ją dzika przyroda. Budynki znikają w gąszczu urokliwej roślinności. Dziś jeszcze pamiętamy. Z czasem zapomnimy.